үткәндәрем. Һеҙҙең кеүек ихлас, аҡыллы, тырыш балаларға мин бөгөн бик шәп бер әкиәт алып килдем. Әкиәт иленә сәйәхәткә әҙерһегеҙме? Әйе. Улайһа, мине тыңлағыҙ да, кемдең йыры икәнен белһәгеҙ, минән һеҙгә әкиәт. Ҡырҙан ҡырға йөрөнөм, ҡыр емешен мин йыйҙым, илдән илгә йөрөнөм, ил емешен мин йыйҙым, һөтлөгәндән һөт алдым, һутлығандан һут алдым. Балаҡайым, ишек ас, балаҡайым, ишек ас. Йә, әйтегеҙ әле, был кемдең йыры? Дөрөҫ, үәт дирәктәр. Һеҙ был әкиәтте беләһегеҙме ни? Әйе. Ярай, һуңлайһа, һөйләп тә тормайым. Ярай, тик һеҙ миңә булышаһығыҙ. Килештекме? Данил, Рамазан, Шәүрә, Әҙилә. Йүгерегеҙ минең яныма. Рәхим итегеҙ, әйт. Ипләп кіріп ултырығыҙ әле. Рамазан, ултыр мин ашында. Ултыр. Уңайлыраҡ итеп ултырығыҙ. Һеҙ ҙә, дуҫтар, яҡыныраҡ килегеҙ. Бөгөн мин һеҙгә бүре менән кәзә әкиәтен һөйләйем. Борон заманда, ҡалын, ҡара урманда йәшәгән тибер ас, уҫал бүре. Бына Данилдыҡы һымағыраҡ уҫал бүре йәшәгән ти урманда. Йәй көнө булһа, көтөүгә барып, һарыҡты көпә-көндөҙ күтәреп алып китер булған. Ә ҡышын иһә аранға төшөп, бөтә һарыҡтарҙы, кәзәләрҙе ашап бөтөрә икән был бүре. Уның ҡомһоҙлоғо шул тиклемгә еткән, хатта бер генә һарыҡты ашап ҡәнәғәтләнмәй, арандағы бөтә һарыҡтарҙы тамаҡлап сыға икән. Ауыл халҡы әллә нисәмә тапҡыр күҫәктәр күтәреп теге бүрене ҡыуырға сыҡҡандар, тик бер ваҡытта ла ҡыуып ете алмағандар. Бына шулай бүренең йәшлеге шулай үткән. Ҡартлыҡ килгән. Бүренең күҙҙәре насар күрә, аяҡтары бик әкрен йөрөй башлаған. Йөрәгендәге элекке ҡыйыулыҡ та әллә ҡайҙа юғала башлаған. Хәҙер инде ул элекке кеүек көпә-көндөҙ көтөүгә барып, һарыҡты күтәреп алып сығып китә алмаған. Ауылға ла бары тик кешеләрҙең ҡаты итеп йоҡлаған мәлендә, таң атҡан саҡта ғына барған. Шулай булһа ла, күп ваҡыт ул табышһыҙ ҡайтырға мәжбүр булған. Уға һис тә һарыҡ ите ашарға тура килмәгән. Аслыҡтан бүренең күҙҙәре төпкә батҡан. Йөндәре ҡойола башлаған. Ул бөтөнләй ялбырап бөткән ти. Шулай да берәй һимеҙ һарыҡ эләктереп булмаҫ микән тип, төн һайын ул ауылға табан барған. Әбей менән бабай ғыр-ғыр йоҡлай. Яндарында бер бәпес һикереп төшөп уйнай. Арандағы бишкәзә мырт-мырт көйшәй. Һарайҙағы сыбартай сыр-сыр кешнәй. Сыландағы ялбыр көсөк ләүек-ләүегерә. Бишкәзәнең береһен ашарға ине миңә тип йырлай-йырлай барған ти ул ауылға. Тик арандың һалам түбәһен тишеп эскә төшәм генә тигәндә, бишкәзә бер ыңғай баҡырып ебәргән. Теге сыбартай кешнәп ебәргән. Сыландағы ялбыр көсөк өрөп ебәргән. Хужалар уянған. Күҫәктәрен тотоп, был бүрене ҡыуа сыҡҡандар. Ҡарт бүрегә урманға ҡасыуҙан башҡа бер ни дә ҡалмаған. Тамаҡ туйҙырам тип, башыңды һәләк итергә мөмкин тип уйлаған бүре. Бынан һуң ауылға бармайым. Ана бит ҡуяндар япраҡ ашап та көн итәләр. Мин дә шулай итермен тип йыуатҡан үҙе. Болай барһа, астан үлергә мөмкин тип уйлаған бүре. Һәм берәй ниндәй йәнлекте тотоп ашау ниәте менән урман ҡыҙырып китеп бара икән ти. Шул ваҡыт бейек бер таш өҫтөндә кескенә өйҙө күреп ҡалған бүре. Был өйҙә кемдәр йәшәгән? Кәзә. Дөрөҫ, үҙенең 5 балаһы менән ҡыр кәзәһе йәшәгән был өйҙә. Бүре өйгә яҡыныраҡ килгән. Бер таш артына боҫҡан. Ә кәзә бүрене күрмәйенсә, үҙенең балаларына ишекте ныҡ итеп бикләп ҡуйырға өйрәткәндә, бер кемгә лә ишек асмағыҙ тип, ҡырға үлән ашарға, һөт йыйырға сығып киткән. Әһә, тип ҡыуанған бүре. Хәҙер берәй хәйлә табып, ишекте астырам да, шунан туйғансы бәрәситтәре менән һыйланам тип ҡыуанған. Ул шым ғына ишек алдына килгән. Ишектә бик ҡаты итеп тоҡолдатҡан да, үҙенең уҫал, яуыз, ҡалын тауышы менән: «Балаҡайҙарым, ишек асығыҙ, мин ҡайттым!» тигән. Я, Данил, һин бүре икән ти. Йәлә итеп ҡара әле.
ишек асығыз. Мин қайттым. Әйе, бүре шулай итеп әйткән. Истән бәрәстәр нимә дип яуап биргәннәр? Юк, безнең әсәебез улай итеп һөйләшмәй. Тап шулай дип яуап биргәннәр бәрәстәр. Бүре тамам аптырауга калган. Яңынан теге таш артына баскан. Кәзәнең кайтканын көтәргә булган ул. Кәзә нисек итеп ишекте астырыр икән? Шуны беләем дә, адак уның кебек итеп кабатлармын дип уйлаган. Бына бер вакыт төшкелеккә балаларын ашатайым дип кәзә кайтып кергән. Ипләп кенә ишеккә тыкылдаткан да, матур итеп йырлап та ибәргән. Кырдан кырга йөренем, кыр емеше идем мин. Илдән илгә йөренем, ил емешен мин йыйдым. Хөтлегәндән хөт алдым, хутлыгандан хут алдым. Балакайым, ишек ас, балакайым, ишек ас. Кәзә бәрәстәре югырып килеп ишекте аскандар. Кәзә уларды һөйә-һөйә, ярата-ярата ашатканда, тагы ла ишекте нык итеп бикләргә кушып, берәүгә лә ишекте асмагыз дип сыгып киткән. Әһә! Хәзер һез миннән котыла алмассыз, дип уйлаган бүре. Кәзә китеп, бер аҙ вакыт үткәс, ишеккә килеп тыкылдаткан да, тап кәзә кеүек итеп йырлап ибәргән ди. Кырдан кырга йөренем, кыр емешен мин йыйдым. Илдән илгә йөренем, ил емешен мин йыйдым. Хөтлегәндән хөт алдым, хутлыгандан хут алдым. Балакайым, ишек ас, балакайым, ишек ас. Бәрәстәр әсәләре кире кайткан икән дип куанып барып ишекте асалар. Тештәре ыржайган, йөндәре ялбыраган, өскә үткәшкән бүрене күреп куттары оскан. Шунан кемеһе мейестең артына, кемеһе мейестең астына, кемеһе урындык астына касышып беткәннәр ди. Бүре уларның һәр береһен сыгарып ашаган. Тамагы туйгас, сыгып киткән ди бүре. Бары тик мейес астына каскан иң бәләкәй бәрәсте генә таба алмаган икән ул. Күп тә үтмәй, йырлай-йырлай кәзә үзе кайткан. Күпме генә ишекте тыкылдатып йырлаһа ла, берәү дә ишек асмый икән. Кәзә аптырауга калган. Үҙенә ишек асып керергә тура килгән. Ҡараһа, өйө буш ди. Кәзә илай-илай бәрәстәрен эҙләгән. Ә мейес аҫтында йәшеренеп теге ятып ҡалған бит бер бәләкәй генә кәзә бит Рамазан. Ул әсәһен бүре дип уйлаған. Шуның өсөн башын да күрәтмәй ҡурҡып ята икән. Ахырҙа әсәһе икәненә ышанғас ҡына мейес аҫтынан бәрәс сыҡҡан. Әсәй, бүре килде, минең апайҙарымды ашап китте дип илаған ул. Бүре? Ах, ер йотҡоро! Ҡайҙан килеп сыҡты икән ул? Әйе, бүре! Дип һаман бер туҡтамай илаған бахыр бәрәс. Эй, балаҡайҙарым, нишләп уға ишек астығыҙ һуң? Миңә әсәйегеҙҙең әйткәнен тыңламанығыҙ. Дигән дә кәзә, яңғыҙ балаһын ҡосаҡлап, урындыҡ өҫтөнә ултырып, бик оҙаҡ илаған. Бер аҙ ваҡыт үткәс, теге яуыз бүренән нисек үс алырға икән тип уйлай башлаған. Туҡта, бәләкәсем, һин ошонда ултырып тор, тигән ул бәрәсенә. Ә мин ана теге ишек эргәһендәге 2 иҙән таҡтаһын асайым да, иҙән аҫтындағы мискәгә һыу тултырайым. Иҙәнһеҙ урынды кейеҙ менән ҡапларбыҙ. Шунан мин ҡырға киткән булырмын да, өйҙән сығып, өй артындағы теге ҡарағайлыҡҡа кереп йәшенермен. Теге ас бүре һине ашайым тип, шундуҡ килеп етер. Һин уға ишек асырһың да, үҙең урындыҡ өҫтөнә һикерерһең. Ә бүре һинең артыңдан ете алмайынса, ошо кейеҙгә барып төшөр ҙә, мискәләге һыуға сумыр. Бына шулай беҙ унан үс алырбыҙ тигән. Шунан бер ваҡыт кәзә иҙән аҫтындағы теге мискәгә һыу ташый башлаған. Мискәне һыу менән тултырғас, үҙе ҡырға киткән булған. Ә ул ҡырға китмәйенсә ҡайҙа йәшенеп торған? Өй артында ҡарағайлыҡҡа йәшенгәне бит. Кәзә ҡырға сығып китте тип уйлап, бүре шундуҡ өй янына килгән. Ишекте тыҡылдатҡан да, тағы ла кәзә булып йырлаған. Бәрәс йүгереп барып ишекте асҡан. Шунан әсәһе өйрәткәнсә, тиҙ генә урындыҡҡа һикергән. Ә бүре уның артынан һикергән дә, урындыҡҡа барып ете алмайынса, теге кейеҙ өҫтөнә барып төшкән. Һәм мискәләге һыуға сумған.
Шул вакыт яшенгән урыннан югрып теге кәзәлә кайтып кергән. Ә бүре кыскыра бата башлаган. Мискәләгә һудан йөдеп тә сыгып булмай икән. Уның ситтәре бик шаугалак ди. Йетмәһә ул өйрелеп бүрене аҫҡа табан тарта ди. Шул вакыт бүре кәзәне күреп калганда: "Ах, кәзәкәйем, һыу инде муйыныма етте, инде ҡолағыма етә. Зинһар мине ҡотҡар инде. Һәр ваҡыт дуҫ яшәр инек. Мин һинең үҙеңә лә, һинең бәрәстәреңә лә, был донъяла кәзә тип аталған бер кемгә лә теймәҫ инем", тип ҡысҡырған, ялбарған ти. Бүре шулай тип ялбарған. Ә үҙе эстән генә нимә тип уйлаған? "Их, был хәҙер мине ҡотҡарһа, шундуҡ үҙен дә, бәрәсен дә ашап ҡуйыр инем", тип уйлаған. Кәзә, әлбиттә, бүренең һүҙҙәренә, ялыныуҙарына иғтибар итмәгән. "Минең алма кеүек балаларымды ашап, мине зар илатҡанда яҡшы инеме? Был һиңә ғәҙел яза", тигән кәзә. Бына шулай ас, яуыз теге бүре олой кәзәгә ялбара мискә төбөнә киткән. Бынан һуң кәзә үҙенең бәләкәй бәрәсе менән ҡаяташ өҫтөндәге өйҙәрендә икәүләп кенә йәшәй башлағандар. Бына шулай, дуҫтарым, күрһәткән кәзә бүрегә күрмәгәнен өйбөт. Ә һеҙгә кем йәл булды, кәзәме әллә бүреме? Кәзә. Эйе, миңә лә кәзә йәл булды. Ә бүре тере ҡалһа, тағын әллә күпме яуызлыҡ ҡылып йөрөр ине. Шулай бит, бахыр кәзәгә лә көн күрһәтмәҫ ине. Ә кәзә бәрәстәре үҙҙәренең әсәләренең әйткәндәрен тыңлаһалар, моғайын һәләк булмаҫтар ине. Шулаймы? Ә һеҙ атай-әсәйҙәрегеҙҙе тыңлашаһығыҙмы? Эйе. Вәт афариндар, атай-әсәйҙәрҙе һәр ваҡыт тыңлар кәрәк. Сөнки улар һеҙҙе бары тик изгелеккә өйрәтә, яҡшылыҡҡа өндәй. Ә бөгөнгә етеп торор. Һаулығыҙ, үткәндәрем. Һаулығыҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.